Donc, azul d aḥmayan fell-awen irkelli, azul d aḥmayan. Donc, c'est prévu niqal ad yili gma-tneɣ Massi Lwehama. Yuɣal sɛan lǧanaza di taddart. Donc, akka tura, atan di lǧanaza. Donc, on peut pas, ssawleɣ-as, il était occupé d lǧanaza, bien sûr. Donc, ur t-nḥerṣ ara. Mais ad s-d-nwali ass nniḍen. Ad s-d-nwali abeɛḍ n wussan nniḍen. Y a pas de souci, ay atmaten. Ḥaca deg waya ara t-id-nawi. Ad yili yid-neɣ. Donc, ad yili yid-neɣ, wa nesɛeddi-t lweqt yelhan yid-s. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Atan ẓẓulen di tmurt bac ad d-iwet ugeffur. Alors, c'est simple. Voilà. Ruḥ ar Google. In-as, est-ce que on va avoir de la pluie le 7 mars à Tizi Ouzou? Ad k-id-yini ma tesɛuḍ ageffur neɣ ala. Eh ben, azekka, le 7 mars, ad yili ugeffur di Tizi Ouzou. Wagi, mebla ma teẓẓulem, d Ḥmed Aberkan i wen-d-yennan. Eh ben, azekka ad tesɛum ageffur di Tizi Ouzou. Mebla taẓallit, la prochaine fois ur ten-ttamnet ara. Ruḥet ar Google, in-as kan, in-as, quand est-ce qu'on peut avoir la pluie en Algérie? Kteb-it neɣ in-as-t. Tesɛiḍ le haut-parleur di Google. In-as melmi ara nesɛu ageffur di la wilaya n Tizi Ouzou, neɣ di Bgayet, neɣ di Tubiret, ad k-d-inin. Mebla akk Allahu Akbar, fkiɣ-d ageffur, akellax, ad ken-ttkellixen, ṣṣurat l-istisqa, ṣṣurat n yiẓẓan i tesɛam, ṣṣurat n yiẓẓan, ṣṣurat n ḥliẓẓan. Ageffur le 7 mars ad yili di Tizi Ouzou. Ad yili même ass-agi di Alger, ad yili ciṭuḥ ugeffur deg yiḍ-agi. Wagi mačči d ṣṣurat l-istisqa neɣ ṣṣurat n yiẓẓan. Wagi d la météo, ruḥ ar Google ad tt-tafeḍ. Ad ken-ttkellixen a Leqbayel. Ad i Google, ad ten-id-ceggiɛen. Ministère du Ḥubbus ad d-iceggeɛ i ccix lǧameɛ, ruḥ kellex ikabičuten. Ad kellex Iqbayliyen iṭṭsen. Ur tettneḥcamem ara. Tesɛam akk iportablen, teɣram akk. Ccix lǧameɛ ara d-iɣli ugeffur. Ad iẓẓan ad d-iɣlin, d iẓẓan. Ad d-ɣlin yiẓẓan ccix lǧameɛ. Tura iruḥ ar Google, nniɣ-as, y aura-t-il de la pluie le 12 mars? Yenna-yi xaṭi, ad yili d iṭij di Tizi Wezzu. Nniɣ-as ad yili ugeffur le 7 mars, yenna-yak le 7 mars ad yili ugeffur di Tizi Wezzu. A Leqbayel. A Leqbayel, a Leqbayel, iruḥen deg-sent. Ad ken-ttkellixen, ya. Ha? Le 7 mars. Ata acu mazal i le 7 mars tura? Mazal-aɣ 3 sswayeɛ. Ad tafeḍ ay yekkat tura. Ad tafeḍ tura yekkat, ah. L'orage, ayennat, kullec, ah? Ara ken-ttkellixen, ya. Tettamnem inselmen ifuḥanen. Tagi, KDS-agi, wagi, c'est un KDS, wagi d-ixeddmen akka, inahen-agi. Allez. Mazal tettamnem-ten. Ass-nni mi ara wen-d-inin ad nruḥ ad neẓẓal, ẓer amek ad txedmem. Ruḥet ar Google. Ruḥet ar Google, init-as azekka nesɛa ageffur. Ad wen-d-yini. Ur ttamnet ara. S lqedra n Rebbi ad d-iwet ugeffur, s lqedra n yiẓẓan ad d-iwet ugeffur. Ad iẓẓan. Lislam-agi ad iẓẓan, d aberriḍ. Ttneḥcam ara. Ad d-iwet ugeffur. Ad d-iwet ugeffur, ah. Ah, kan a lislam, ini-yi-d melmi ara mmteɣ. Ageffur tzemreḍ ad t-id-tesseɣliḍ, Ḥmed Aberkan ur teẓriḍ ara melmi ara yemmet. Aha kan a ccix lǧameɛ, ini-d melmi ara yemmet Ḥmed Aberkan. Pourtant, je suis un grain de sable dans l'océan par rapport ar ugeffur-agi. Aha kan a ccix lǧameɛ, ruḥ kan azekka, ini-as ad ig Rebbi ad yemmet Ḥmed Aberkan. Ad iẓẓan! Ḥareq ddin n Rebbi-nwen. Ur ttneḥcam, ur ttsetḥim. A yemma, yemma. Ad nuɣal i xaṭer yiwet n lḥaǧa nniḍen, atan ad ɣ-kksen nationalité. Alḥemdullah a Ṛebbi lɛalamin. Alḥemdullah ya Ṛebbi lɛalamin, ineḥḥiwna lǧinsiya lǧazairiya. Ḥna acḥal rana bac ad tfehmen s taɛrabt. Ḥna acḥal, d ay ssneɣ s taɛrabt. Acḥal ayagi nettdumunda ad tekksem lǧinsiya-agi. Acḥal ayagi nettdumandi, nessetḥa, wa ttsetḥiɣ s upaspuṛ-nwen, a l'Algérie, ad ttsetḥiɣ s upaspuṛ-im, belluɣa lɛarabiya, ad ttsetḥiɣ s la carte d'identité-inem, wellah ar ttsetḥiɣ yes. Ad lḥecmat, ad s-iniɣ i waɛrab, nekk d, ad s-iniɣ i uṛumi, nekk d aɛrab. Ad lḥecmat. Ttsetḥiɣ yes. Awi-d ukan, kkset-iyi nationalité-agi, ur tt-ḥwaǧeɣ ara. Ur ḥwaǧeɣ ara ddin n Ṛebbi n baba-s, nekk nationalité-nwen. J'ai pas besoin, moi je suis un Kabyle, d aqbayli aḥurri. Anda tebɣam ad tessiwḍem, azeɣmaṭi, azeɣmumi. Kečč ministre de la justice, procureur, keččini, ha? Ad tekkes nationalité. Awi-d ukan! Awi-d ukan, d ayen ttnadin. Kini, amer ufiɣ aṭas aya, mačči armi d ass-a. Nationalité. Nesɛa nationalité. La mafia am kunwi, kunwi tḥesbem iman-nwen tesɛam un pays. Vous avez kidnappé l'Afrique du Nord. Vous avez kidnappé l'Algérie, umi tsemam l'Algérie. Vous l'avez kidnappé avec l'intermédiaire de la France. Vous avez kidnappé tout, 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 tamaziɣt, taqbaylit. Aba, ass-agi nessekfel-d yiwet lḥaǧa. A wid yellan i l'Italie. Ugad yellan i l'Italie, Iqbayliyen. Ad truḥem à l'édition Santa. Santa Luce. Santa Luce Italie. Ad skeflen-d taktabt-nni i sserɣen Iɛerbuben. L'original ziɣ yeqqim. Alors, Gelo Sonderinini Dernatimus, Dernatinus, d amaziɣ, c'est un philosophe berbère i iketben taktabt-agi, tura tekfel-d. Donc, ugad akk yettɛicin en Italie, Leqbayel yettɛicin en Italie, ilaq ad d-aɣen taktabt-agi, qqaren-as édition Santa Luce, Italie, traduit-aɣ-tt-id, parce que nekk ur ssineɣ ara l'italien, traduit-aɣ-tt-id, sefhem-aɣ-id. Parce que Denatinus-agi, c'est un philosophe berbère, yekteb d acu xedmen Iɛerbuben, amek i ɣ-kksen Tamazɣa, amek i ɣ-kksen Tafriqt Ugafa, umbeɛd sserɣen s tektabt-nni, u nɣan-t waqila, ur ẓriɣ ara, bien sûr, nuni d aya, wagi k-iqqaren niɛmat Llah iḥareq ddin, Llah-ik iḥareq ddin a Ṛebbi n baba-k, ffeɣ syagi niɛa ddin imawlan-ik, a ccmata, wagi s taɛrabt maḍi niɛa ddin a Ṛebbi imawlan-ik, a ṣṣala ṛṛas, a la pourriture, ṣṣala ṛab. Alors, qqaren-as Michelangelo Sonderinini Denatimus, ẓriɣ belli aṭas n les Italiens i d-yettwalin, et il Barbaro, ur ssineɣ ara taṭalyanit, ad tafem l'édition Santa Luce Italie, attan tessufeɣ-itt-id. Denatinus-agi, c'est un philosophe berbère. Ikfel-d lleft-nwen, ay Iɛerbuben. Tura, ilaq ad truḥem syenna. Nekni, on n'est pas des Algériens, ur neḥwaǧ ara nationalité algérienne. Nekni, nesɛa nationalité Imaziɣen, Iqbayliyen. D tagi nationalité-nneɣ nekni. Ifriqiyen. Hey! Voilà. Ur ḥwaǧeɣ ara akk ddin a Ṛebbi nationalité-agi. Aḥeqq Ṛebbi, ẓriɣ, ad nekker waya bla acu d-yettnulfun. Vous avez kidnappé l'Algérie à la mafia, les terroristes. Vous êtes des terroristes. La preuve, ad tettakrem igerdan, ad tettakrem les jeunes kabyles, ad tettawim ar lḥebs, takerḍit i ten-tettakrem, tettawim-ten ar lḥebs. La les terroristes i ken-iɣelben, kunwi, ya, a ccmayt, ya. Ha? Ad iḥrez Ṛebbi zzit uzemmur. Dagi, meḥsub daɣen takit c'est un passage. Xaṭer nekkini, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, aḥuddu aḥunu fell-as diɣ, TV Taqbaylit i ixedmen un débat pour Mass Aselway, akka ara nxeddem. Mi d-ixdem Mass Aselway neɣ Mira Moknac, neɣ ugad-agi iqeddcen meḥsub imeqqranen iqeddcen ɣef teqbaylit, ilaq ad sen-setbeɛ un débat. Ad ken-iḥrez Rebbi. Nekkini daɣ aql-i setbeɛeɣ-as-d un débat, meḥsub i wayen i d-yenna Mass aselway Ferḥat, aḥuddu aḥunnu fell-as. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad waliɣ ma yella wi yebɣan ad d-yali. Donc, ageffur-agi ur d-iwit ara s tneslemt, nniɣ-awen-id ruḥet ar Google, melmi wen-yeɛǧeb, teswivit la météo di Google, teswivit la météo, mačči di lqanat, neɣ lqawanat, neɣ lqananat, lmehriya neɣ lɛarabiya. Ruḥet ad teswivim di lqanat nniḍen. Ruḥet ar Google, hedret-as, in-as melmi ara nesɛu ageffur en Kabylie, ad wen-id-yini. Ass-nni ma d-iruḥ ccix akini, ad nẓal ṣṣalat n yiẓẓan, in-as a ccix dayen wten-d yiẓẓan. Neẓra azekka ad d-wten yiẓẓan. Le 7 mars, neẓra belli d ageffur. Ahat maḍi yekkat tura, c'est vrai. Alors, mačči s winna ad ken-ttkellixen. Ara ken-ttkellixen, niqal iḍelli, ḥeqq Rebbi. Ay atmaten, ar niqal iḍelli ad xedmeɣ un live ɣef wanect-a. Dayen, j'avais d'autres cafouites akken qqaren. Dayen, ur d-xdimeɣ ara un live. D lekdeb. Ṣṣalat l-istisqa-agi d lekdeb, ur tt-sɛin ara. D la météo i s-wayen i d-ttgidin. Kunwi ur ilaq ara ad tettamnem. Uqbel ad wen-d-inin ṣṣalat l-istisqa-tagi, neɣ ad teslem kan akka kumaṣin asherfiten, ttruḥut ar Google uqbel. Lukan tesɛam les appareils-nni la météo, ad wen-d-qqaren akk melmi ara yili ugeffur. Sɛiɣ nekkini deg uxxam les appareils la météo, ẓriɣ azekka ma d ageffur neɣ ala. Ad wen-d-iniɣ par exemple dagi di Fransa, ad xeẓreɣ l'appareil-nni, ad waliɣ ma ad awiɣ parapluie, neɣ ad lseɣ kacku, neɣ ad lseɣ lvista, neɣ ad ruḥeɣ ɛeryan. Mebla ccix, mebla ṣṣalat l-istisqa. Aha, nruḥ nettẓullen. Ur d-wwin ara parapluie, parce que ur ẓrin ara ma d-iwet ugeffur neɣ ala, mi ẓran s Google. Ẓran, s les satellites ẓran. Alors, ad ken-ttkellixen kunwi bac ad ken-ssegnen belli d lislam, belli d Leqran, ad iẓẓan i yeẓra Leqran-agi, ad ḥliẓẓan. Aha kan a Leqran ihi, qɛed l'Algérie, qɛed-itt kan. Aha kan kkes lmizirya. Aha kan xdem lluzinat. A Leqran, ad txedmeḍ iẓẓan, ad txedmeḍ. Voilà, ha nwali, niqal bɣiɣ ad saliɣ yiwen uḥbib akkenni, ma yella dagi. Yiwen uḥbib yesɛa, ḥemmleɣ-t mliḥ, uqcic-nni n Buzgan, Sufyan, ma yella wacu ara d-yernu. Neɣ ma ulac dayen, ad neḥbes. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar azekka, nesɛa yiwet terbaɛt, ifennanen, à 20 heures, ifennanen i tḥemmlem, à 20 heures, ma yella daɣen takit Massi, Massi Lewhama iwjed, daɣen takit ad nexdem même avec Massi. Ṣafi, azekka ad yili un programme très riche, a Lḥmed Aberkan, ahi d-nexdem kan dɣa deg winat-agi di Facebook-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar azekka.